Yetmedi, döşeğimizi verdik. Soğuk, çamurlu topraklarda uyuduk. Kardeşlerimiz, kayılar incinmesinler diye, taze yaraları kabuk tutsun, hayata yeniden dönsünler diye her şeyimizi paylaştık. Ne geçti elimize? Koca bir hiç. Doğrudur. Ertuğrul hain. Hain, bunu görmez misiniz? Ne diyorsun sen? Yalan. Ertuğrul doğarken Moğol'la cenkten dönmüştük. Süleyman Şah'ım ağır yaralıydı. Onu Artuk'a emanet ettim. Kendinde değildi. Hayme perişan olmasın diye ona söylemedim. Yoldadır, gelirdir. Sıhhati iyidir dedim. Hayme Ertuğrul'u dünyaya getirirken Süleyman Şah'ım ölümle pençeleşmekteydi. Ertuğrul'u anasından sonra ilk ben kucağıma aldım. Artuk Bey'in şifa çadırına götürdüm. Yaralı babasının döşeğine yatırdım. Yatırdım ki eğer ölürse babasının kokusunu bilsin diye. Ertuğrul o minicik eliyle babasının yüzüne dokundu. Süleyman Şah'ıma can geldi. Yüce Allah'a dua edip, şükredip, oğluna şöyle dedi. Babasının canına can katan o minik elin, Oğuz'un yarasına da merhem olsun. Hazreti Ali'nin Zülfikar'ı gibi keskin bakan gözlerin, Oğuz'a yol göstersin dedi. Cihan üstüne gelse de, yolundan dönmeyesin oğul dedi. Ertuğrul babasının dileğine sadık bir evlat oldu. Senelerdir bunu bilirim. Ertuğrul hain değildir. Şimdi bugün de bilirim ki cihan üstüne de gelse Ertuğrul gereğini yapacaktır. Eyvallah Korkut Bey'im. Yüce Allah'tan dilerim ki haklı olasın. Ertuğrul masum olsun. Saldırıdan yaralı kurtulan asker sözlerinde yanılmış olsun. İnşallah. İnşallah beyim, inşallah. Beyim, Kocabaş toya girmek ister. Yaralıdır. Beylere söyleyeceklerim var der. Destur ister. Gelsin. Kocabaş. Bu ne hal? Ne oldu? Ertuğrul Bey. Alpleriyle saldırıp hepimize kıydı beyim. Olmaz öyle şey, olmaz öyle şey. Seni soysuzun dölü! Sen ne dediğini bilir misin ha? Ben gördüğümü söylerim. Beni bu hale de onlar getirdi. İspat ha, alın size ispat. İspat ha, alın size ispat. Aynen. Alın size ispat. Peki ya Tuğtekin? O nerede? Onu son gördüğümde aslanlar gibi vuruşuyordu.